Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Ekramullah. Aziya 11 tarík Disembor 2024, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí, ARU-r statement, Rohingyar hefazot. Bangladecór kemor Rohingyar perecani, kidnafor cíkar. 174 gúa dhaáiye elan goijjé zoldittú zoldi military kaunsilore ekcon loi zaibar. Eng cóorot Mog bagir hámla, military lustan. Hóboror tofsil. 9 tarík Disembor 2024-or hálotor mazé Arakan Rohingya Union, ARU-r director DJ janab mastor Rezauddin sáfor torfóttun statement ekkán nelaiyóre aiccé dé, íbar mazé Arakan raijjot asé dé Rohingyare sóiyi torof loiyóre hefazot gorí zaibolla buliyóre Mog bagir hañsé elan gorí aiccé dé, yíanor fúañti ana Arakan raijjot asé dé Rohingya hoóde ítara thaiyonta koum de yíanoddó sóiyi torof loiyóre solai zaibolla buliyóre dó, sóoli zaibolla buliyóre dó, koum dórmo forók nogoríbolla buliyóre ARU-r torfóttun Mog bagir hañsé elan goríyóre aiccé. Mondu uddú Butidong elahat Mog bagi ókkole kobza loi asé dé eçé becá-becí Rohingya ókkol táke dé yíanolla buli Rohingya ókkolore sóiyi torof loiyóre basai loi zaibolla buliyóre dó, Rohingyare sóoli zaibolla buliyóre ARU-r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Rohingya ókkol begór boni giyé dé ítarare wafes nizor góror mazé nizore dibolla buliyóre ARU-r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Arakan raijjot asé dé Rohingya ókkolore hána finar bebosta dó dabai cúdor bebosta sóiyi torof loi gorí di zaibolla buliyóre ARU-r torfóttuno dec duniyar hañsé elan gorí aiyér dé yíanoddó Mog bagir hañsé yó elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Arakan raijjor Rohingya ókkolore Malaysia, Indonesia dó oinno oinno dec ókkolor mazé zargói dé ítara sóiyi torof loiyóre Arakan raijjot tákibolla buliyóre dó, ar Arakan raijjot asé dé Mog bagiye hefazot gorí zaibolla buliyóre Mog bagir torfóttuno elan goríyóre aiccé. OIC dó, ASEAN dó, United Nation dó, endilla oinno oinno boro boro organizationor hañsé yó, Bangladecót dó oinno oinno aró boro boro organizationor hañsé ARU-r torfóttun sóiyi torofor elan ókkol gorí zadde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Rohingyar wafesir mamlar babote yó bafa sinta gorí zadde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana ARU hoóde organization ibá lamba thaim foijjonto Rohingyalla buliyóre ham gorí zadde ér bútore janab Daktor Wakaruddin accíl dé yíanoré elan gorí accíl dé yíanor fúañti ana janab Daktor Wakaruddin duniyattún zainor fore janab mastor Rezauddin sáfor torfóttun zimmadari adai gorí aiyér dé yíanor fúañti ana ful statementor mazé leikké dé hotá baiththá gorí buzáito saádde óile Arakan raijjot asé dé Rohingya ókkolore sóiyi torof loiyóre solai zaibolla buliyóre dó, Rohingyare koum dórmo forók nogoríyóre Rohingyare sóiyi torof loiyóre sóoli zaibolla buliyóre ARU-r torfóttun Mog bagir hañsé elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Arakan Rohingya Union report. 2016-2017 mazé Arakan decót Rohingya ókkolor uore Mogor torfóttun dó Borma ókkolor torfóttun genocide zulum ókkol gorónor zoriya 10 lakor uore Rohingya ókkolottún Bangladecór zobinor uore sára loi asé dé ítara din bodin musibotor mukabela gorí aiyér dé yíanoré Bangladecór kemottún elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana solodde mac ibár mazé Bangladecór kemor mazé kidnap ókkol becá-becí gorí aiyér dé yíanor fúañti ana thiañ ókkol becá-becí usúl gorí aiyér dé yíanoré yó kem ókkolottún elan goríyóre aiccé. Solodde mac ibár mazé kem gorí hoóde yíanor mazé hala garí ekkán sairó dhákottún záfaiya garí ekkáne Rohingyar gura fua uggúare thani lizaito saiyé dé thaim ibár mazé ar zone dekónor zoriya lizai nofaríleyó, uzor donor zoriya lizai nofaríleyó, arekkán zagattún uggúa Rohingyar fuare kidnap goríya ókkole lizaiyóre becá-becí thiañ ókkol maiggé dé éntun 1,20,000 foijjonto thiañ diyóre wafes fuaibare súrai ana foijjé dé yiánoré yó kemottún report diyóre aiccé. Arkanor decítta Rohingya ókkol kemot asé dé itará din bodine honó thaimor mazé kidnaparor cíkar boni aá foredde yián uddúa thiañ fucá yó Rohingya ókkolóttu nái dé yiánor fúañtiyana ehónor thaimor mazé Bangladecór kemot asé dé Rohingyar bafma ókkolóttún nizor fuain ókkolóre sugé-sugé saái zaibolla bóliyóre Arkan Rohingya Culture News Rohingya midiyattún elan gorá zadde yiánor fúañtiyana ze gura fuagóre súrai aníye fuaibar gar hálhaliyóto cúndor nái dé yiánoré yó kemottún elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto kemor bútore refuji zibon gorá foredde thaim ibár mazé ehónor thaimor mazé kem ókkolor mazé kidnapar ókkol becá-becí bari aiccé dé yián uddúa baáror manúic ókkolór torfóttún kidnap gorédde yiánoré yó report diyóre aiccé. Yián óiye dé Bangladec kem report. Bormar decór toitta president hísafe ehónor thaimor mazé zimmadari adai gorí zadde Min Aung Hlaing ore joldittú joldi ICC ttún dóri zaibolla bóliyóre Bormar tonzim 174gúa dhaáiye elan goríyoré aiccé. Disemboror 9 taríkor halotor mazé 174gúa dhaáiye elan gorí aiccé dé ér bútore Free Rohingya Coalition ó cámil asé dé yiánor fúañtiyana 2016, 2017 August lótiyoré Disemboror 31 tarík 2017 foijjonto Rohingya ókkolór uore genocide koum hótom gorí aiccé dé yiánolla bóli Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto genocide or mukabela háiyoré aiccé dé yiánolla bóli joldittú joldi Min Aung Hlaing ore action loi zaibolla bóliyóre elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana ICC torfóttún Min Aung Hlaing ore dóribolla bóliyóre kissú thaimor bútore ham gorí zaibo hoiyé dé yiánolla yó cúkuriya adai gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Rohingya dó Bormar decítta beggúne sóiyi bisar fade torika loiyóre ham gorí zaibolla bóliyóre dhaái inor torfóttún elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana becá-becí Rohingya ókkolóre 2017 mazé military torfóttún mari félaiyé dé yián uddúa 10 lak foijjonto Rohingya ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai diyé dé yiánoré yó 170 dhaái inor torfóttún elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana ehónor thaimor mazé kemot tákedde Rohingya ókkol becá-becí musibotor mukabela loiyóre tákedde yiánoré yó dhaái inor torfóttún elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Arkan raijjor mazé Rohingya Musolman lóti cúru gorí bout koumor uore becá-becí zulum ókkol military torfóttún gorí aiccé dé yiánolla bóliyóre becá-becí musibotot foóñiccíl dé yiánolla bóliyóre joldittú joldi military hókumotor zimmadar Min Aung Hlaing ore action loi zaibolla bóliyóre dhaái inor torfóttún elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Bormar decítta Rohingya ókkolóre military torfóttun dhál hísabe estemal goijjé dé yiánolla bóli din bodine honó thaimor mazé Mog bagir cíkar wala boni aá foredde yiánor fúañtiyana koum dórmo forók gorónor zoriya military torfóttun Arkan raijjor uore fosad ókkol bicí uçí aiccé dé yiánoré yó dhaái inor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana 2021 mazé military torfóttun ana tíng gorónor zoriya 6000or uore decítta ókkolóre mari félaiyé dé yián uddúa 30,000or uore honó huzuri sára decítta ókkolóre dóri bondók bana laikké dé yián uddúa 10 lakor uore gór ókkolóre furi lustan gorí félaiyé dé yiánoré yó dhaái inor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana joldittú joldi ICC torfóttun dóri zaibolla bóliyóre ICC r hañsé elan gorí aiyér dé yó asé. ICC ttu ICJ mazé soledde mamlar babote hár thaimor mazé dhaái in cámil tákibo dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana IIMM or torfóttun joldittú joldi Rohingya dó Bormar decítta beggúne sóiyi bisar fade é torika loiyóre ham gorí zaibolla bóliyóre yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Monu Daily News report. Bormar decór Arkanot asé dé Eng cóor hoóde yiánoré Mog bagir torfóttun kobza gorí félaibolla din bodin ham gorí aiyér dé yián uddúa gorí giyé dé yiánoré yó Mog bagiye elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana 300or uore ziyata military ókkolóre Mog bagiye dóri faijjé dé yiánoré yó elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana din bodin gáñthi ókkolóre Mog bagiye kobza gorí faredde yiánoré yó Mog bagiye elan gorí aiyér dé yiánor fúañtiyana Eng cóoror mazé asé dé gura sekeng dhong sekong 30canor uore kobza gorí faijjé dé yiánoré yó Mog bagiye statement có elan no goríle yó elan goríyoré aiccé. Mog bagir torfóttun Arkan hoóde yiánoré gura kobza goríyoré Mog bagir andáre ham gorí zaibou de yiánoré yó Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér de yiánoddó Mogor midiya Nirinzara hóbor máde yó lekíyore aiyér de yó asé. Ar dhákor torfóttun Bormar decór Mandalay Dháin hoóde yiánor máde asé de tinnán fararé PDF or torfóttun wafes militari hátottún kobza gorí loi faijjé de yiánoré yó Mandalay Dháinot asé de NUG r PDF or torfóttun elan gorí aiccé de yiánor fúañtiyana lamba thaim foijjonto Mandalay Dháinot asé de Mithaiya cóor hoóde yiánor asé de fara ókkolóre wafes kobza goríbolla saádde lamba foijjonto óileyó ehónor thaimot wafes kobza gorí loi faijjé bóliyoré yó NUG r PDF or torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye de The Arakan Express News Report. ARC News oré sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.